Mock, le bon petit chimpanzé. Une grande plaine brûlée de soleil s'étend à l'infini autour de la forêt impénétrable qui ceinture le Kilimandjaro, la plus haute montagne d'Afrique. D'immenses troupeaux de zèbres, de girafes, d'antilopes et de gnous vivent la rude vie des bêtes libres, côtoyant pendant la trêve du jour les grands lions aux muscles puissants. La forêt étend sa mystérieuse et sombre grandeur, cachant la vie secrète d'autres bêtes sauvages, du gorille au pangolin, de l'éléphant au python redoutable. C'est là que vit Mock, le chimpanzé, et sa tribu nombreuse. Ce matin-là, le petit singe bondissait de branche en branche à la recherche de fruits savoureux, quand soudain, il se mit à trembler de peur en reconnaissant parmi les lourds parfums de la forêt l'odeur âpre de Mourmour, la cruelle panthère. Mock était plein de terreur, redoutant l'attaque rapide comme l'éclair de son ennemi Mourmour la panthère. Mais rien ne se passa. Seule, montait de temps à autre la plainte douce et faible d'un bébé panthère. Inquiet et surpris, le singe se pencha, regarda et vit sous le feuillage le grand corps tacheté, immobile. La flèche empoisonnée d'un chasseur l'avait traversé de part en part. Près de lui, son petit continuait à gémir. Désespérément, Mock tendit les bras vers le petit Nimir et l'emporta dans ses bras, bondissant de branche en branche, embarrassé par son fardeau qu'il se promit de ne jamais abandonner. Les perruches se moquaient de lui au passage et gloussaient de mépris. L'arrivée de Mock et de son protégé ne se fit pas sans un remous désapprobateur parmi les singes de la tribu. Mong, le vieux chef, fut appelé sans tarder. Il vint donc et décida que Mock devrait choisir entre sa tribu et le petit Nimir. « Car, dit Mong, la panthère n'était pas du clan des chimpanzés, et tôt ou tard, Nimir tuerait pour satisfaire ses instincts cruels. » C'était la parole du chef. Mais Mock pensait d'une autre manière. Aussi décida-t-il de quitter ses frères et de vivre seul pour élever le petit sans mère. C'est alors qu'il rencontra Ariel, l'okapi, aux 12 yeux, et ce qu'il dit remplit Mock de désespoir et d'angoisse. « Ta bonté te perdra, dit-il, car la panthère ne vit que de chair, et la nourriture du singe ne convient pas au fils de Mourmour. » Mock cueillit les fruits les plus doux et les plus savoureux. Mais Nimir refusait toujours de se nourrir et gémissait sans cesse. Mock était désespéré. Il construisit pour son protégé un nid de feuillage à la fourche d'un arbre et s'en fut à travers la brousse, chercher aide et conseil. Il rencontra Tétel, le bubal, qui lui dit « Jamais je ne te donnerai de conseils pour élever celui qui me tuera demain. » Les zèbres se contentèrent de hennir en fuyant vers la montagne. Vint à passer Niélet, le grand koudou sage et bon, qui lui dit « Un seul dans la forêt peut te conseiller, ô Mock, car il est vieux et sait beaucoup de choses. C'est Balou, l'éléphant. Cherche-le et écoute bien ce qu'il te dira. » Mock rencontra l'éléphant au bord d'un ruisseau bleu, parmi le peuple des flamants roses. Balou se désaltérait en silence, calme et sûr de sa supériorité. Il vit le singe, mais ne remua même pas le bout de ses larges oreilles. Il dit seulement « Que veux-tu, enfant de la forêt ?» Mock était craintif devant la masse imposante de l'éléphant. « Je viens te demander conseil, » dit-il, « car j'ai voulu enfreindre la loi de mon clan et je ne peux nourrir celui que je protège. »« Je connais ton histoire, » dit Balou, en levant sa trompe. « Tu vas à l'encontre de ta sécurité.
Mais si tu veux suivre ta bonté, sache qu'un enfant de panthère ne mange pas encore de chair et que seul le lait d'une gazelle pourrait le sauver. » Mok revint tristement vers son antre, sautant de branche en branche, quand soudain il s'immobilisa à la cime d'un arbre. Au-dessous de son perchoir, Sis le python déroulait ses lourds anneaux dans un mouvement lent, presque imperceptible. Glissant sans bruit vers Mira, la gracieuse gazelle et son petit qui reposait dans l'ombre du feuillage, ignorant du danger. Mok comprit que les deux bêtes étaient perdues, car l'étreinte du serpent ne pardonne pas. Mais que pouvait le petit singe contre un ennemi de cette taille? Il allait pourtant tenter l'impossible pour sauver Mira et son petit. La forêt, ce jour-là, assista à la plus inattendue des batailles, et les perruches s'envolèrent en jacassant, curieuses et affolées, car le petit chimpanzé, armé de lourds fruits mûrs, bombardait le serpent en hurlant à son adresse les insultes les plus offensantes. Les gazelles, averties du danger, disparurent au plus vite sous la futaie, loin du terrible Sis qui soufflait de rage. Il vit le singe disparaître à son tour, accroché à une liane, et lui siffla avec haine. « Mok, ô singe de la forêt, je ne dormirai pas avant de t'avoir broyé dans mes anneaux. » Le chimpanzé tremblait de peur, car il valait mieux ne pas avoir un ennemi de cette taille. Il s'en fut rejoindre les gazelles près de la rivière aux flamants roses, croyant avoir trouvé la mère qui voudrait bien nourrir son protégé. Mira se désaltérait en silence. Elle vit le singe et dressa les oreilles. « Mok, ô petit ami, dit-elle, je te dois la vie. Si un jour tu as besoin de moi, viens, je ferai ce qu'il me sera possible de faire pour t'aider. »« Tu peux beaucoup pour moi, » murmura Mok en s'approchant. Et il lui raconta son histoire. Bien sûr, la gazelle lui devait la vie, mais élever une panthère était payer bien cher sa dette envers le singe. « Mourmour est morte maintenant, » dit Mok, « et si tu ne nourris pas le petit, il mourra à son tour. Si tu veux lui donner ton lait, Nimir grandira, il vous protégera, toi et ton petit. »« Je te dois la vie, » dit la gazelle, « et ne peux refuser. Mais crains qu'un jour il ne te tue à ton tour, ô Mok. » Ainsi Nimir serait sauvé, mais cela allait à l'encontre de toutes les lois de la forêt. Mok, seul, en serait le responsable. Des jours et des mois passèrent. La gazelle allaitait Nimir, qui devenait l'image vivante de Mourmour, avec sa force et son agilité. Il jouait des journées entières parmi ses amis, les bêtes faibles, les proies, comme au paradis terrestre. Et les habitants de la forêt croyaient à une trêve de la nature. Mais une nuit, Nimir disparut et ne revint qu'au matin, le mufle ensanglanté. La nature avait repris ses droits. Nimir avait fait sa première chasse. La nouvelle se répandit dans la forêt. Toutes les bêtes, inquiètes et craintives, redoutaient la venue de la nuit et maudissaient le petit chimpanzé qui avait sauvé Nimir. Mok l'implora de reprendre sa vie d'autrefois, mais la panthère subissait la grande loi de la forêt, et l'appel du sang était plus fort que sa raison. Alors Mok se souvint des sages conseils de ses amis, et il trembla de crainte pour l'avenir. Nimir chassait chaque nuit et passait ses journées à dormir à l'ombre des feuillages. Il devenait chaque jour plus beau, plus fort, et délaissait la compagnie du chimpanzé. Mok reprenait sa vie de petit singe et semblait oublier lui aussi son protégé. Or, un matin, comme il faisait sa cueillette journalière de fruits savoureux, une plainte douce et tremblante l'arrêta soudain dans sa promenade. Il s'approcha, inquiet, et vit le petit Sicari
qui se tenait immobile au milieu de la clairière et pleurait. « Pourquoi as-tu tant de peine, ô Sicari ?» dit Mok doucement. Alors le petit Céphalophe leva vers lui ses grands yeux tristes et murmura. « Nimir a tué mes frères cette nuit. » Et Nimir tuerait encore durant bien des nuits. Mok comprit qu'il n'aurait plus jamais la paix maintenant, car il avait trahi la grande loi de la forêt, et il s'enfuit, triste et désespéré. Cependant, Nimir apprenait à connaître la vie rude des bêtes libres. Il dormait sous un buisson quand un souffle puissant l'éveilla soudainement. Il se leva, prêt à frapper, et vit devant lui l'immense silhouette de Paraga, le rhinocéros. C'est un ennemi de taille et dont le mauvais caractère est connu de toute la brousse. Mais Nimir était jeune et n'avait encore jamais connu de bête pouvant lui résister. « Sauve-toi, gros pâteau, grogna-t-il, ou je frappe !» Mais avant qu'il ait pu lever la patte, l'énorme animal s'était rué à l'attaque en soufflant de rage, et d'un coup violent de sa corne, frappait Nimir, qu'il projetait dans les branches, puis, satisfait, il continua sa course. Les perruches regardèrent en silence le grand corps tacheté, immobile sous le feuillage, et puis soudain, elles s'envolèrent en criant à qui voulait les entendre que Nimir, l'ami de Mok, était mort. Non, il n'était pas mort, mais très blessé. Nimir sentait ses forces l'abandonner. Il léchait les plaies de son côté, mais le sang coulait toujours, emportant doucement le reste de sa vie. C'est alors que Mok apparut. Il vint lentement, sans un mot, fixant avec angoisse ce qu'il croyait être la dernière image d'une histoire qu'il avait fait naître. Il se pencha, toucha la plaie rouge, et il oublia tout le mal qu'il reprochait à Nimir, car Mok était bon, et il aimait celui qui, pourtant, était d'une autre race. Il s'en fut au plus profond de la forêt, et revint portant les herbes qui guérissent. Chaque jour, il apporta de nouvelles feuilles, et la plaie se cicatrisa. Nimir guérit, et l'angoisse serra de nouveau le cœur du petit chimpanzé, car il se souvint des paroles de l'okapi et de l'éléphant. « Ta bonté te perdra, ô Mok, car tu vas à l'encontre de ta sécurité. » C'était une rude journée. Les bêtes, harassées, cherchaient un coin d'ombre pour s'étendre et fuir les rayons brûlants du soleil. Et puis le soir vint, avec le premier souffle frais de la nuit tant attendu. Nimir se dirigea vers la rivière aux flamants roses pour étancher sa soif, quand soudain il aperçut Yaranga, le bel impala, aux yeux sombres dont la rapidité dépasse l'imagination. Aussitôt la panthère se tapit sous les plantes. Elle calcula son élan, tendit ses muscles, et dès lors l'impala était perdu. Mais un bruit encore lointain se fit entendre, et Nimir se releva inquiet. Le grondement sourd faisait trembler le sol et se rapprochait lentement. Yaranga dressa les oreilles, écouta et disparut dans le feuillage. Nimir sauta sur la branche basse d'un arbre, haletant, invisible parmi les ombres, et attendit. Le bruit se rapprocha encore, et Balou l'éléphant apparut suivi de son troupeau. Toutes les grandes bêtes grises s'enfoncèrent dans l'eau avec des barrissements de satisfaction. Mais Balou resta en arrière, la trompe levée, car il avait déjà deviné la présence de Nimir. Il le voyait pour la première fois, accroupi sur la branche, et pourtant il le reconnaissait. « Nimir, fils de Murmure, la silencieuse, » dit-il. « Tu persécutes la race de ceux-là même qui t'ont nourri et sauvé. Prends garde, car celui qui choisit la griffe et la dent périt par la griffe et la dent. Souviens-toi de mes paroles, et n'oublie pas que Mok et Mira t'aiment, ô Nimir, et que tu leur dois la vie.
La panthère s'en fut, poursuivie par les paroles de malédiction. Quelqu'un dans la forêt se souvenait de Mok et ruminait sa vengeance dans sa tête plate. Quelqu'un qui avait pour nom Sis, le grand python. Il avait surpris un matin une famille de colobes, ces jolis singes noirs et blancs. Il avait mangé le plus gros, avait digéré pendant 3 semaines, et maintenant il cherchait le chimpanzé nuit et jour. Il y avait toujours quelques chacals affamés qui venaient le renseigner sur les déplacements du petit Mok. Celui-ci, un peu triste, vivait sa vie simple et calme, cueillant quelques fruits et dormant sans méfiance sur sa branche. Ce jour-là, il grignotait une baie savoureuse quand il vit se dresser devant lui la tête aux yeux froids de son ennemi. Il comprit qu'il était perdu irrémédiablement. Le serpent, sûr de sa victoire, fixait le singe et lui tenait le langage du vainqueur. « Ô Mok, souviens-toi de mes paroles. Ton dernier jour est arrivé. Tu vas payer ta folle imprudence. » La tête plate se balançait doucement dans un grand silence. Mok, tremblant de terreur, attendait l'attaque. Mais soudainement, un long corps souple tomba près de lui. Le corps puissant de Nimir la panthère. Le serpent, surpris, voulut attaquer et enrouler rapidement ses anneaux autour de lui. Mais chaque fois, il se heurtait aux pattes armées de longues griffes recourbées, qui frappaient sans relâche, déchirant la chair froide du reptile. Sis voulut fuir et se glissa sous les plantes, mais Nimir le rejoignit et lui broya la tête entre ses mâchoires. Puis la panthère regarda Mok et s'enfuit sans dire un mot. Pendant ce temps, Mira la gazelle veillait nuit et jour sur son petit, aux yeux doux. Il grandissait parmi les embûches de la brousse, apprenant à reconnaître le glissement du fauve dans les hautes herbes et le frisson du vent dans les roseaux, où veille le crocodile affamé. Sa course était rapide, semblable au vol d'un oiseau par-dessus les buissons. Un jour, quelques chacals affamés qui rôdaient dans la brousse le remarquèrent et s'empressèrent d'avertir Aruma, le grand lion solitaire. « Il est beau et sa chair doit être tendre, » dirent-ils. « C'est un repas digne du roi que tu es, ô Aruma. » Le lion flatté bâilla et dit « Ah, fort bien, je le tuerai ce soir et vous aurez votre part du festin. » Alors les chacals s'éloignèrent en rêvant au repas promis. Aruma dormit sous un buisson jusqu'au crépuscule pendant que les lourds vautours planaient dans le ciel. Une hyène rôdait aux alentours, hideuse et cruelle, à la recherche de quelques restes abandonnés par les grands fauves repus. Enfin, Aruma se leva, bâilla et tira ses muscles puissants et s'enfuit silencieusement vers les eucalyptus bleus où Mira et son petit reposaient, l'oreille toujours aux aguets. Les gazelles, pourtant, ne devinaient pas la présence du lion tapi sous les plantes. Aruma caressait du regard la proie alléchante. Puis il s'accroupit et s'apprêta à bondir. Le silence semblait planer sur toute la terre, comme si chaque bête et chaque plante attendait, angoissée, le cri rauque du lion qui tue. À l'instant où le lion se préparait à bondir, une forme tomba d'un arbre près de lui, silencieusement. Alors Aruma releva la tête et reconnut Nimir, la petite panthère. Le combat commença, rapide et terrible, avec de sourds grondements. Les gazelles se retirèrent aussitôt et les chacals disparurent prudemment. Les deux adversaires bondissaient, mordaient, griffaient, mais le lion possédait une force beaucoup plus grande que Nimir. Il réussit à terrasser la panthère et lui planta ses crocs dans la gorge. Puis, abandonnant le vaincu, il s'éloigna et s'en fut lécher ses blessures au plus profond d'un taillis. Nimir, payé de sa vie,
l'aide apportée à celle qui l'avait nourrie. Toutes les bêtes dans la brousse et dans la forêt écoutèrent en silence les cris désespérés du petit Moque qui laissait éclater sa peine. Les perruches cessèrent leur bavardage, et les grands éléphants s'arrêtèrent un instant en levant leurs trompes. Moque pleura jusqu'au soir, blotti à la fourche de son arbre, au pied duquel s'étendait la grande plaine brûlée de soleil. La plaine où vivaient des bêtes libres. Ô bon petit Moque, vois dans leurs regards la flamme pure de leur belle amitié. Tu ne seras jamais seul. Balou et ses fils conteront ton histoire aux bêtes de la brousse et de la forêt, et les mères apprendront à leurs petits cette grande vérité, car Nimir a prouvé à tous qu'un bienfait n'est jamais perdu.